Ci ntses zaws na. Coj cov nyuam yaus no pais noj ntses ua si lawm. Maj da, zos no ua si tsis tau lawm. Muaj Covid ces tawm pais ua si sab pem hav zoov. Lom zem kawg. Tej tsheb thaiv ces, tsheb thaiv ces me ntsis thawv thiab. Tam sim no tab tom txog dab ke, txog dej ntawd na. Tsheb thawv dhau lawm, thaij tsis tau zoo. Txog dej lawm, peb txog dej mas rov qab ua me ntsis rau nej saib na. Lom zem xov npo xwb, tham lus nrov kawg kiag li. Tog ntawd, tom nqi tsheb zaws, tom npaj zaws txog ntawm tus dej pam khaj maj no. Peb yuav taug lub ntsaws hav no rau puag pem lawm, sab roob pem lawm. Thaij me ntsis rau nej saib, muaj dab tsi pliag mam rov qab video dua rau nej. Coj cov nyuam yaus no tuaj lom zem xoom khuab na, tus dej no lawm. Yav no pas nws zoo li no xwb na, tab sis yav pem yog thaj mab xaj na, thaj mab xaj dej, thaj mab xaj puag pem ub caws sab ntuj roob puag pem na. Tab tom npaj khoom zoj zeeg, tom mus zaws lawm. Tab tom mus zaws lawm. Muaj siab kawg kiag lawm. Lom zem xis neej lawm, lom zem tas tas lawm. Sawv daws tab tom nce taug dej qhov no rau sab pem lav me ntsis pem no ces mam pais pab koj a laij, mam li mus tua ntses rau nej saib na. Tab tom pib tsaus ntses lawm. Tab tom lawm kiag. Zaum pawg lug no tos txog pem cov pas tob los mam li rau ob peb leeg na. Tib tug lub pas no na. Cov tais na, cov tsis muaj ib tug muab los lawm. Npaj siab zaws tab tom rauv taws yuav ci ntses noj lawm ntag na. Tua ib tog no yog sab xoom kho, no yog yij rauv taws. Yog ci ntses noj ua ntses noj ntawm lub pas no, ntawm no na. Ntau kawg na, tsis tshuav cov ntses loj peb nti ob nti xwb. Tij cov ntses tau mas xa zoo ntuj xwb na. Sim no tom ci ntses zaws na. Mus ceev kawg kiag na. Hau los hau npaum na, hau sab tod na, ib lub kaub thiab ib tawb xoo loj seem tseg na. Lom zem tshaj plaws. Tam sim no ces peb tab tom los noj su na. Cov ntses ci los ci na. Lom zem kawg kiag lawm, qab kawg kiag, rau siab noj lawm, noj ntawd lawm, noj ntawd lawm. Noj hnyav kawg kiag na, tsis khoom hais lus li na. Nyias ntsaws nyias xwb, hais lus ntau tsawm chim.